Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua sawv daws nyob rau hnub no. Zoo siab hnub no nej sawv daws tseem qee lub sij hawm uas muaj nqis tig rov qab los nrog kuv koom mloog nyob rau txoj kev tham dab neeg hnub no thiab mas zoo siab kawg nkaus li. Hnub no kuv rov qab los npaj tau ib txoj ntawm no kuv yuav muab tham tuaj mus. Nyob rau txoj ntawm no no mas kuv kuj tau tuaj ntawm ib tug txiv hlob nyob rau sab Xais Nyab nws kuj tau muab tham hais tias nyob rau txoj no no ces kuj yog tshwm sim kiag nyob rau hauv lawv lub zos los nws kuj twb yog ib txoj qub qub los lawm xwb thiab no na. Hnub no kuv sawv cev los muab tus txiv hlob no nws txoj no coj los tham xws li hauv qab no. Tus txiv hlob ntawd nws txawm tau muab tham hais tias txawm nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd no ces nws muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Choj no na. Tus tub hluas Choj ntawd mas nws twb yog ib tug neeg muaj hnub nyoog li ntawm 18 19 xyoos lawm. Thiab nyob rau ntawm tus tub hluas Choj ntawd nws niam thiab nws txiv los kuj yog hais tias ib tug neeg muaj meej mom los yog muaj koob muaj npe nrog luag ua tswv zej tswv zos no na. Ces tus hluas Choj ntawd mas nws twb yog ib tug neeg muaj hnub nyoog lawm. Ces nws niam thiab nws txiv yeej pheej hais rau nws hais tias, Me tub, yus twb hlob tiav txiv hlo lawm es kav tsij nrhiav poj nrhiav sev nrhiav seb puas muaj tej tug hluas nkauj koj nyiam. Ces kav tsij mus tham seb lawv puas kam yuav yus ces kav tsij yuav los ua yus tus poj niam, yuav los ntxiv los ntxhua yus, ua koj tham puas tau muaj hluas nkauj no. Tus hluas Choj ntawd mas nws yeej tham tau nws ib tug hluas nkauj lawm, tiam sis mas xyov yog ua li cas li, nws ho yuav mus zais siab tag npaum li, nws tsis kam qhia nws niam nws txiv hais tias nws yeej tham tau ib tug hluas nkauj lawm. Niam thiab txiv nug thaum twg los nws yeej hais tias, Tsis tau tham muaj tej tug nyiam, cia thaum twg tham lawm tej tug nyiam tso kuv mam qhia neb ua niam ua txiv no na. Ces txawm nyob rau xyoo ntawd no peb caug lawm ces leej txiv txawm hais tias, Me tub, loj loj lawm ces koj niam wb los laus lawm thiab, ces kav tsij nrhiav poj nrhiav sev es yuav los lig tej qav tej num ua tej liaj tej teb, yug tej tsiaj tej txhu. Los laus lawm yus mam yuav poj niam, sis tej me tub me nyuam tsis tau loj hlob ces yus los laus ua tsis tau noj na. Koj twb muaj hnub nyoog li ntawm 18 19 xyoo lawm ces kav tsij yuav poj niam. Tso yog hais tias koj tham tsis tau hluas nkauj lawm no ces kuv mam ho coj koj wb mus nrhiav seb puas muaj tej tug koj nyiam no. Ces txawm nyob rau xyoo ntawd ces txog cim paj tsiab peb caug ntawd no na, ces tus leej txiv txawm ho coj tus hluas Choj ntawd mus nrhiav poj niam. Ces nkawd txawm mus txog rau ntawm ib lub zos no na, nyob rau ntawm lub zos ntawd no mas kuj nyob tsis deb ntawm lawv lub ntawd thiab. Ces txawm muaj ib tug ntxhais lub npe hu Ntxhiav no, hu Maiv Ntxhiav no. Tus ntxhais ntawd mas nws kuj tsis yog ib tug neeg ho yuav loj siab los yog zoo nkauj npaum li cas, tiam sis tus ntxhais ntawd mas nws yog ib tug neeg nquag los yog tias nws yog ib tug neeg txawj txawj tham lus, nws mam xav mam tham mam xav mam hais lus. Ces nkawd kuj mus pov pob tau muaj li ntawm ib hnub ob hnub nyob rau ntawm lub zos ntawd no ces tus leej txiv txawm hais tias, Me tub, poj niam ces luag tsuas ntshaw tus txawj xav, tus txawj hais lus, tus txawj hlub niam hlub txiv, mam xav mam hais, tsis hais lus siab lus qis rau tej hlob tej yau, los yog tej niam tej txiv tej niam hlob txiv ntxawm, luag tsuas ntshaw tus ntawd xwb. Ho yog tias nej cov hluas ne ho yuav mus ntshaw tej tug zoo zoo nkauj tab sis hais lus ces los nris los nraws los yog hais tias hais rau tej hlob tej yau yeej tsis paub hais tias ib tsam yuav siab los yog luag yuav tu siab rau yus. Ces tus hluas nkauj Maiv Ntxhiav ntawd nws kuj yog ib tug neeg txawj tham lus, ces ua cas los koj txiav txim yuav tus no na. Ces nws los nws tsis hais tias muaj hluas nkauj lawm thiab ces nws tsis qhia nws niam nws txiv hais tias kuv tsis nyiam, los yog tias kuv twb muaj kuv ib tug hluas nkauj lawm. Nws txawm hais tias ua li ntawd mas yog tias nej cov laus nej ho nyiam los kuv mam yuav no na. Txawm xa tib neeg los tshwv ntawm li ntawd xwb ces lawv txawm tuaj mus hais no na, lawv txawm tuaj hais nyob rau txheej thaum ntawd mas yog koj tham tau ib tug hluas nkauj zoo los yog tias tej tug hluas nkauj zoo nkauj heev, ces yog tias koj tham kiag tau koj tsis yuav ces tej zaum hnub puav tom qab xwb ces tej zaum luag tej ho tau muab zij lawm los kuv twb muaj thiab no. Ces lawv txawm tuaj mus hais no lawv txawm tuaj mus hais tau tus Maiv Ntxhiav ntawd rau tus hluas Choj ntawd. Ces txawm nyob rau nkawd txawm los sib yuav tau ib nyuag ncua tom qab no na. Yuav tau ib nyuag ncua tom qab no ces tus hluas Choj ntawd ces nws pheej nyiam ntsis nws cuag nws tus hluas nkauj. Tiam sis nws tus hluas nkauj los yeej chim siab rau nws heev hais tias ua cas nkawd twb sib tham zoo npaum li ntawd lawm ces ua cas nws ho cia li mus yuav poj niam li thiab tsis yuav nws thiab no na. Ces nws tus hluas nkauj cia li khiav mus yuav txiv twm nws thiab no na. Ces mus yuav txiv twm los txawm mus yuav tau tus txiv ntawd twm Choj los nkawd ces txawm pheej nyiag sib cuag nyiag sib tham no na. Ces Ces nkawd ob tug ntawd ces ntshe nkawd txawm sib cuag sib cuag ces nkawd txawm sib tuav hauv li no no, txawm sib tuav hauv hais tias, tsam no ces kom Choj muab Choj poj niam lom kom tuag, tso nws muab nws tus txiv lom kom tuag tso nkawd mam los sib yuav thiaj tsis muaj teeb meem no na. Ces txawm nyob tau ib nyuag ncua sij hawm tom qab zog no xwb ces nyob rau ntawm tus hluas Choj ntawd tus poj niam txawm ho los tau ib tug me nyuam no na, los tau ib tug me nyuam ces tus hluas Choj txawm xuas ua kaj thaum ntawd no na. Ces leej niam pog mas yeej yog ib tug neeg nquag nquag, ces thaum es no tus nyab ntawd los tau peb tag kis ces tus niam pog mas yeej ua tshais ua hmo rau tus nyab ntawd noj xwb os. Ces dhau kiag qhov ntawd lawm ces leej niam pog txawm ho pheej mus nrhiav zaub noj zaub npua los yog tias mus txiav dej txiav taws lawm. Nyob rau txheej thaum ntawd mas tej niag dej tej niag taws ntawd ces tsis yog tias yuav muaj tsheb thauj na yom, es ntawm yus lub nraub qaum los xwb ces yus twb yog khwv kawg kiag nkaus los twb tsis txaus noj txaus haus thiab no na. Ces leej niam pog txawm pheej hais rau Choj hais tias kom Choj kav tsij zov nyab tso, ua zaub ua mov rau nyab noj no na. Ces thaum ntawd ces Choj cia li xuas ua kaj thaum ntawd lauj, ces Choj txawm pheej muab tau ib co tshuaj coj los rau rau tus nyab ntawd cov zaub no na. Ces nws pheej ib zaug rau me ntsis ib zaug rau me ntsis xwb, nws yuav rau ntau ib tsam cia li tuag nthi rau ntawd. Ces luag tej ho yuav tuaj nug luag tej ho yuav tuaj xyuas ces thaum no ces ho yuav puas xwm thiab lauj. Ces nws txawm pheej rau me ntsis rau me ntsis rau kom pheej ua mob ua ntxhias rau no nws tus poj niam ntawd lub cev xwb, kom nws mam maj mam luag hais tias mob zus mob zus ces nws mam tuag ces kom lawv hais tias ntshe yog nws muab nws ib tug kab mob dab tsi xwb no na. Ces nyob rau ncua ntawd ces leej niam pog tsis khoom los tu tus nyab li lawm lauj, ces cia tus hluas Choj ntawd nws los tu nws poj niam ces nws pheej nyiag rau me ntsis tshuaj nyiag rau me ntsis tshuaj. Ces ua cas nws poj niam noj ces nws poj niam pheej tias, Choj, ua cas tau ib ntus no ua cas koj cov zaub no muaj ntsis iab qhia qhi es yog ua li cas no ces tus hluas Choj ntawd txawm tias, Tej zaum ntshe yog muab rau tau cov tshuaj rau qaib los yog tias tej nyuag tshuaj ub tshuaj no ntau zog lawm ntshe thiaj zoo li ntawd xwb, nyaj tsis muaj dab tsi no na. Ces txawm tau tus nyab ntawd twb tau muaj li 12 13 hnub no na. Ces nws los nws pheej nyob nws li thiab. Ces txawm nyob muaj ib hnub ces leej niam pog txawm los txog ces leej niam pog txawm nug tias, Me nyab, tau peb hnub no koj puas mob plab chaub los yog tias koj puas mob qhov twg li cas? Tau peb hnub no kuv tsis khoom los tu koj lawm, nyaj koj tsis mob qhov twg pom? Tus nyab txawm tias, Niam, xyov ua cas yeej tsis mob qhov twg thiab tab sis ua cas pheej muaj ntsis ceev kuv lub hauv siab thiab pheej muaj ntsis mob ntawm kuv lub hauv siab tuaj xyov yog ua li cas no. Ces leej niam pog txawm tias, Ub nyab, los yog hais tias peb no yeej tu tu tub tu kiv lawm, yog mob plab chaub ces mob yus lub plab ib yam li yus yuav los yug me nyuam xwb. Ho yog zoo li koj hais no no mas tej zaum ntshe koj yuav mob lwm yam txawv lawm no na. Ces leej niam pog txawm pheej los nrhiav tshuaj rau tus nyab no na. Ces tab tom tus nyab ntawd twb tau 15 16 hnub no lawm, ces ua cas tus hluas Choj ntawd ntsia tus nyab ntawd los nws yeej pheej nyob nws li qub li thiab, tsis muaj qhov yuav kom nws cia li mob ntho los yog tias nws cia li ho yuav tias mob qhov twg ntsaj hwv hwv no tsis muaj li. Ces txawm nyob rau hnub ntawd no na, hnub ntawd ces ntshe tus hluas Choj ntawd nws ua ntau pluas rau tus poj niam noj los ces ntshe pheej tsis raws lus los yog tias pheej tsis raws tes ces ntshe nws npau taws lawm na. Ces nyob rau hnub ntawd ces nws txawm cia li muab kiag ib qho ntau no na, muab kiag ib qho ntau tsawv coj los nphoo kiag rau cov nqaij qaib no na, nphoo kiag rau cov nqaij qaib los yog tias cov kua qaib hauv lub lauj kaub. Ces nws ua kiag siav xwb ces nws txawm muab tsaws kiag rau tus poj niam noj. Ces nws txawm hais tias, Tsaws zaub tsaws mov rau qhov no los es koj noj na, koj noj tso, kuv ho yuav maj mus txiav taws thiab ib tsam ib ntsis ces no txiav deb deb xwb thiab ces ho tshaib tshaib plab los tsis txog ces kuv mus txiav taws. Ces tus poj niam txawm tias, Ua ntawd mas yog tias koj maj mus los kuv noj tso kuv mam ntsaig kuv no. Ces nws txawm nthos nkaus rab khib thiab nthos nkaus rab taus ces nws kwv ces nws lawm li. Tiam sis mas qhov ntawd tsis yog nws mus txiav taws no, nws mus cuag nws tus hluas nkauj ntawd xwb no na. Ces nkawd txawm mus sib cuag ces nyob rau ntawm nws tus hluas nkauj ntawd los yeej ua tej qhov txawv txawv ces nyob rau ntawm nws tus hluas nkauj ntawd tus txiv los yog tias lawv cov kwv tij ntawd ces lawv yeej soj nws los lawm ntev thiab no. Tiam sis mas nyob rau ntawm nws tus txiv ntawd ces yeej soj nws pom ntau zaus tiam sis mas luag tias tej zaum pom deb deb xwb na yog. Ces luag tias koj muab tub sab koj muab tsis tau saum plab los yog tias tub nyiag koj muab tsis tau ntawm tes ces koj tsis zoo hais thiab no na. Koj yuav hais koj tsis muaj pov thawj tim khawv ib tsam ib ntsis luag hais ub hais no tuaj yuav swb poob nyiaj rau luag thiab ces Tus txiv los nws yeej soj tus poj niam ntawd ntev lawm thiab no na. Ces nyob rau hnub ntawd ces tus txiv txawm ho soj tau zoo heev lauj, ces txawm hais kiag ob tug kwv tij thiab, ces nrog nws tuaj no na. Ces nrog nws tuaj ces tab tom nkawd nyuam qhuav sib cuag tag los yog tias sib deev tag no na, ces tseem pheej zaum tham lub loos pem hauv paus ntoo no los mas. Ces thaum ntawd ces lawv vig voog ces nkaug phom ntsia ntsia lus, ces lawv muab tus hluas choj ntawd teg khi nkaus no na, teg khi nkaus rau tim hauv paus ntoo, thiab muab tus poj niam ntawd teg khi nkaus rau tim hauv paus ntoo. Ces ub thaum ntawd ces tsis paub li cas li lauj. Ces lawv thiaj liam tso neeg kiag, tso ob tug kwv tij ntawd los mus caum leej txiv. Leej txiv no mas nws yeej yog ib tug neeg muaj meej mom, ces luag teb luag chaw los tias luag ib cheeb tsam ze ntawd luag yeej paub hais tias tus hluas choj no yog tus twg tus tub lawm no na. Ces ua cas tab tom los txog ntua ze kiag ntawm ntug zos xwb lauj, ua cas yuav hnov suab quaj suab nyiav mas nrov nroo ntxiag hauv zos tuaj thiab no na. Ces ub tsis paub tias yog leej twg, ces ob tug kwv tij ntawd thiaj los txog rau ntawm no tus hluas choj ntawd lub tsev, ces ua cas ho yog tus hluas choj ntawd poj niam tuag thiab no thiab os. Ces ub yog ua li cas tiag lauj ho yuav zoo li no? Ces lawv thiaj li hais kiag rau tus hluas choj ntawd niam thiab txiv hais tias tsam no ces tuaj deev peb poj niam na, peb muab ntes tau rau tim kev tid lawm. Ces muab khi rau tid lawm ces koj ua txiv seb koj yuav hais li cas, yog tias koj yuav tuaj mus tham li cas los kom koj tsis tuaj no ces ub leej txiv chim chim ces leej txiv tsis paub hais li cas li lauj. Ua li cas tus tub los tseem yuav mus txhaum plaub thiab, ho tus nyab los cia li ho tuag li no tsis paub paum paub ntsis tias yog ua li cas tiag thiab. Tus me nyuam los quaj kuj khiav li, tsis paub ua li cas ua kuv dim rau noj xwb. Ces thaum ntawd leej txiv hais tias ua li no na, nej kav tsij mus tso, nej txhob rawm muab tus ntawd tso na, tso tag kis no ces nej mus hais nej cov kwv tij coj noj coj ua, coj plaub tsawv xwm nej tuaj thiab tso peb mam tuaj thiab tso peb mam tham. Ob tug ntawd ces kav tsij muab khi tim no rau tim hav zoov tid. Ces ob tug kwv tij ntawd los lawm, ces nyob rau tag kis ces no tus hluas choj ntawd nws txiv thiab nyob rau ntawm es no nws tus hluas nkauj ntawd, nws tus txiv ntawd cov kwv tij thiab ces lawv mam tuaj. Ces lawv sib tham sib tham ces tham ib hnub ces thiaj tsaus ntuj no na, ces lawv mam tham tiav. Ces tham tiav ces tus hluas choj ntawd nws txiv kuj muab tau tsib choj coj los mus kho cov kwv cov tij los yog tias kho tus txiv. Ces muab tham tag ces mam tso tus hluas choj ntawd ces nws mam los rau tim tsev tuag los yog tias rau tim nws poj niam tim no. Ces ub ua rau cov neej cov tsav los yog tias nyob rau ntawm tus hluas choj ntawd nws poj niam ntawd, cov neej cov tsav ces lawv tsis txaus siab li lauj. Ces lawv hais tias ua li cas yuav nyob tsis noj es cia li ho tuag li no lawm, mas lawv yuav muab xwj kom paub paum paub ntsis tso no na. Ces tus poj niam ces yeej tuag tib tug dag ntxiag, yeej tsis tau ua dab ua qhua dab tsi li, tsuas yog tias sawv daws pheej tuaj nyob zov xwb no na. Ces tsam no ces neeg tuag lawm lawv tsis paub lus lawm ces xyov ua li cas li lauj. Ces lawv mam thiaj li mus nrhiav cov kws kho mob no na, mus caum cov kws kho mob. Ces twb tau ib hnub ntau tom qab ces cov kws kho mob lawv mam tuaj txog. Ces lawv mam tuaj txog ces lawv mam muab lub cev soj ntsuam thiab lawv mam muab ntsuas los mus txog ces lawv tias ub tus neeg no yog tuag muaj, no luag tias muaj kuab txhaum na. Tej zaum mas noj tau tej yam dab tsi los yog tias tej zaum nej ho mus de tau tej yam dab tsi los mus rau cov zaub es ntshe thiaj li zoo li no no na. Ces thaum ntawd tus leej niam tuag lawm ces tej nyuag kua zaub kua mov ntawd los lawv yeej tseem muab tsaws tso tseg xwb ces nrov nrov siab ces yeej tsis paub hais tias yog ua li cas li no. Ces lawv mam mus nrhiav ntawm cov zaub cov mov nws noj ntawd ces lawv mam mus saib pom ntawm cov kua zaub ces cov es no kws kho mob ntawd mas muab cov kua zaub ntawd coj los soj ntsuam ces lawv paub tias ub, yeej yog lub lauj kaub no muaj kuab txhaum lawm, cov kua zaub no muaj kuab txhaum lawm no na. Ces thaum no ces lawv mam muab choj coj los mus hais coj los mus zoj no na. Ces muab choj coj los mus hais ces hais hais ces ub thaum ntawd ces koj tsis lees los yuav ua li cas? Tsis yog niam pog ua, tsis yog leej twg ua lawm, yus ua lawm. Tej tshuaj nyob rau lauj kaub mas luag ib txhiab ib txhis luag rau noj yeej tsis ua li cas, tiam sis ua cas nyob rau puas no cov tshuaj no twb tsis muaj ib yam txawv thiab na, cov tshuaj no yog tib co sawv daws rau rau xwb ua cas tus poj niam no noj ho tuag no mas yog ua li cas tiag? Ua cas ho muaj ib co tshuaj kub txhaum nyob hauv no no mas yog leej twg muab rau no na. Ces ua ua ces tus hluas choj ntawd tsis tau tes lauj, koj tsis lees los tsis tau ces nws thiaj mam lees no na. Nws thiaj mam lees hais tias thaum ntawd ces twb yog yeej vim hais tias nws twb tsis nyiam nws poj niam no, tab sis mas nws txiv lawv kom yuav ces nws thiaj lam yuav xwb. Ces nws yuav tau ces nws yuav muaj nws ib tug hluas nkauj zoo zoo lawm ces nws npaj siab yuav nws tus hluas nkauj ntawd. Tiam sis mas nws txiv lawv cia li muab nws yuam yuav lawm ces nws thiaj lam yuav xwb. Ces nyob rau ntawm nws tus hluas nkauj mus yuav txiv ntawd thiab nkawd ces nkawd yeej sib cuag sib cuag los mus ces thiaj ua rau muaj plaub muaj ntug li no. Ces nyob rau ntawm nkawd ces nkawd txoj kev nkawd tau los mus sib tsim txom los mus los yog tias los mus koj ua rau koj tus poj niam kuv ua rau kuv tus txiv no ces nkawd yeej hais tias yuav muab nws tus txiv los kom, nws tus hluas nkauj ntawd tus txiv los kom tuag, thiab nws mam ua rau nws poj niam, tso kom nkawd thiaj tau sib yuav. Ces thaum no ces cuag li dab qhib qhov ncauj lawm yom. Thaum yus tsis tham mas tsis tham li ntag, thaum yus tham ces ho muab tham txhij txhij ntxaws ntxaws ces, thaum no ces cov neej tsa tsis zoo siab tuaj thiab lauj. Ces cov neej tsa hais tias yog li no ces nplua nyiaj thiab no ces lawv muab nplua tau rau choj no na, nplua tau rau choj coj los them lawv tus ntxhais nqi taub hau los yog tias coj los, luag tias ua txoj kev zoo siab los yog tias lawv nplua tau rau choj no coj los mus kho neej kho tsav los kho luag tias kev txwj laus neeg nyob rau hauv zej hauv zos, koj tau ua muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus rau luag tau tham. Ces lawv thiaj muab nplua tag ces lawv thiaj muab tus nyab ntawd thav. Ces ua cas dhau plaws li thaum lawv muab nplua nyiaj kiag tag nrho li ntawd ces lawv pib los ua lub ntees no na, ces tus nyab ntawd lwj tag kev li no na. Tus nyab ntawd lwj lwj ces lawv muab pam pam tau muaj li ob hnub xwb ces lawv muab faus. Muab faus ces faus kiag hmo ntawd xwb no lawm ces tau ob hmo tom qab xwb ces ua los ntag no na. Tsaus ntuj kiag xwb ces kab tais tsoj pib ya xwb ces aub ces to nrho tsuam xwb lauj. Ces npluav yeej los nrov khuav ntawm tej phab ntsa no na. Ces thaum twg nws los ces tus me nyuam me hauv tsev hauv ces quaj li quaj xwb ces muab mis los tsis noj, ua li cas los tsis tau li. No pog nchos los tsis tau, yawg nchos los tsis tau li, tej nkauj tej muam nchos los tsis tau li no na. Quaj quaj kaj ntug lawm ces yog nkaus li ho pw ntsiag to lawm thiab no na. Ces ua ua ces tus me nyuam me ntawd ces twb tib tug ntxaug ntxaug. Ces ob tsis paub li cas li lauj, tus nyab ntawd ti cev lawm thiab ces tsis pom qab txoj twg ces thiaj mus hais rau tus ntxhais tus vauv nyob rau nram pob nram nruab nrab zos nrad ces thiaj mus hais tias ua li no na, tej zaum peb yuav muab peb tus me nyuam no tuaj rau nej tsev hauv no los yog tias xav thov neb huam no na yom. Ces lawv thiaj sib tham sib zaj laj li ntawd ces lawv thiaj li qhib qhov tsev, qhib qhov tsev ces lawv thiaj muab qab yawg pleev tus me nyuam ntawd lub hauv pliaj ces lawv thiaj cia li muab tus me nyuam ntawd nyiag chaws qhov tsev ces nqa rau nram tus ntxhais tus vauv lawm. Ces nqa rau nrad ces tus me nyuam mas ho tsis quaj lawm no na, tsis quaj ces lawv mam zom hmoov nplej yuav mis nyuj coj los ua rau tus me nyuam ntawd noj. Ces kuv nyob rau tom qab no ces kuj hnov hais tias tus hluas choj ntawd tuag lawm thiab no mas, kuj tsis paub hais tias ua yog nws tus kab mob yog dab tsi tiag no na. Yog tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws yog nyob rau tej txoj no no mas tej zaum yuav muab tham tau sib chab sib chaw ib qho me ntsis los thov nej zaj lub txim pub thiab. Yog peb ua neeg nyob no ces peb yuav tus twg los ces txawm zoo txawm phem los peb yuav tsum hlub luag tej luag chaw thiaj pom hais tias peb yog ib tug neeg zoo los yog ib tug neeg paub hlub poj niam los yog tias paub hlub txiv. Ho yog tias peb ho yuav tus no es peb ho xav tias tus no tsis zoo ces peb mus yuav tus tod, tiam sis ua neeg no nyob ces lub siab lub ntsws ces tsis hais luag los yus ib yam nkaus xwb. Koj coj zoo lawm ces koj yuav tus twg los yeej zoo, ho yog koj coj phem lawm ces koj pheej xav tias yog lawv phem, koj tsis pom koj qhov phem es koj pheej yuav hais tias lawv phem, koj pheej mus yuav tus tshiab. Yog tias koj coj koj lub siab lub ntsws zoo li ntawd xwb ces koj txawm yuav 10 tus los yeej zoo ib yam no na. Yog tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws yog nyob rau txoj no tham xaus tseg li no xwb thiab, kaj ntug tag kis hnub tsiab tom ntej ho npaj tau lub no ces mam rov qab muab tham tuaj rau peb sawv daws mloog dua. Nyob zoo.